Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras ti amin papagayam. Intay basa ti Proverbio 4, versikulo 13. Laglagipem akanayon ti inadal mo. Ti adal mo isot biag mo. Alwadam anainbag. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Inyawid mo matan ni Yasmin dito'y balay, Magno. Wen, mama. Isumot ngamin tinagdisnodo asim murot kanya. Kasano daytan, makitkita da kayo ti kalugaran tayo nga kuykuyog. Planok nga kasar kamin, mama. Anya, Apay kasla naklaat kayo. Diyo ka di kayat? awan ti mabalin mi no ni Yasmin ti kayat mo. Ngam no mabalbalin ko ma. Tay may samot laeng anamati iti Diyos ti asawaem. Mama, maisurok tumutla siguro ni Hasmin nga agbalin akas kanya. Into nagasawa kamin. Ala, makamo ka. Kat sapay la ko mga rod. Tapo may sudayta. Auntie, makiasawa akon kan ni Magno. Anya? Iso ada kayo la kuman ti makisang kadagiti naganak ni Magno. Ay, kastaya. Ay, katuwan Hasmin. Ay na, agyaman ak auntie. Nasayaat mo't no makiasawa kan. Iti kastakat adama ko na pamilyam. Wen auntie? Sa bagay, awan mo't kitititima ko na ni Magno. Tanasingpot, kan awan bisyo na. Pwede na dayta auntie. Barang no iso, timangisuro kan ka iti nasayaat, Hasmin. Aldaw ti Domingo ita. Mapantayo makimisa, Hasmin. Jack kayat, dito yaklangan balay. Anya? Sa anak ngamin anarwam amapmapan iti simbaan, Magno. Ay kat irwam mo na. Tagasawa tamutan. Basta, Jack kayat. Agur-ura yan damamakan papa itirwar. Mapantayo makimisa. Jack nga rod kayat. Apay ay apilitin na. O sige, di kan pilitin. Ngam inton sumarano. Mapanta ko mamut makimisa. Apay di mo kadwa ni Hasmin, Magno. Di na kayat ti umay makimisa, papa. Dayta kat tikunak. Ala, mapantayo nga roden no di nakayat. Anya nga tati aramidak, papa. Tapno makimisa mat ni Hasmin. Di kagsarday ako mararag iti Diyos. Barang maawis mo to ang makimisa ti asawam. Manong Mario, at ka man dito nga umin-inom iti ara. Siyempre, Hasmin. Talaga kamat Manong Mario. No, kaya't mo, diagsango tayo tangaginom, Hasmin. Awan uminumak man nga rod. Sige. Ito ka mulat ta. Tagsango tangaginom. Basta sigurado masan nga agungot ni Magno nga asawa, ma? Saan? Awan ni Magno ita ija balay. Napandala kimisa. Nini. Apay nga di kasi murot kadakwada na kimisa. Saan? Ngamin, manipod ka ubing ko. Jack pulos simrak iti simbaan. Kastaya. Ato iti basom. Okay. Tagay mo tayo ta, Sige. Tos, Manong Mario. Tos! Aginom takiti! Sigurado ang maraksakan lakit din, Hasmin. Taday nalak a paborito na nga si Dan. Agtuktukak man. Hasmin! Adakon! Ilukat mo tiri daw. Payakas la, nabartak ka. Ada ka matgaya man, Magno. Nalpas ka din, Tim. Misa?
Nabardag ka. O saan? Nakainumak lang basit, Magno. Unay ka natin. Ate mo pa iti may sa lalaki iti kastang aramid mo. Apay, ada reklamo? Ha? Awan. Ala, umay kakit din tamangal daw tan. Anda ginatan ko a paboritong asidahan. Wow! Ayos ah! Ayamanak, Magno. Bagbagam ti asawa, Magno. Papa, Kababa inti kasding araramidan na. kanayon ko matabagbagaan iti nasayaat. Ang di nakmat ipangag. Ibabain na ka ti asawa, no saan nga agbaliw. Kinapudno na, Papa. Maumuma akon iti aramid na. Naggapon, Hasmin. Ijay sugalan. Apay ka di, ha? Namin ano ka din ngayon bagakan ka. Asar nga mo dayta. Siyak pa yung timabahin kada papakan, Mama. Iti kasta nga aramid mo. Anya? Agbaliw ka kuman. Sakbay ang mapukaw ti anos ko kan ka. No di nakmanusan. Sige. Pumanawak nga rudan dito balayo. Agawid a kitamat lang iti balay da antik. Mapan mo ay aywan ti asawam. Asawam day chay. Mama, No di na kayat ti umay dito'y balay. Di ura ijay kayo balay daan ti na nga agyan no iso. kasla maupayak matan iti asawak. Ay na anak ko, ano Sam? Anya ngay nga rod. Isumat nga min ti kinayat mo. Nagrigat gayam ti kastoy. No saan anamati iti Diyos ti maasawan. Ay, maawatan ka. Nga manya ngay nga rod. At daditan. Isong aganos ka. Uwan, Mama. Sige. Surutat ni Hasmin iti lugar da. Daita ti kasayaatan nga aramidam. Agawid ta kuman, Hasmin. Jack kayat. Anya nga rod ti kayat mo. Kayat ko. Dito'y tangag yan. Ngamno di mo kayat. Adakan ka dayta. Anya? Saan yan nga agbaliw ti pangngadang ko, Magno? Isong agpili ka. Sige. No isuday ta ti kayat mo. Dito itangaroda na makipagyan. Sigala ko man ti makauawat iti kaanakak, Magno. Makaano sak, ikitlani. Ay, pagyamanak no kasta. Awan ngamin tinaganak ni Hasmin. Awan ti husto ana magbagakan kwa na iti nasayaat. Husto mo't kit dino dito'y kayon ngagyan. Iti kasta, adaak akadwam to amang bagbagakan kwa na. Bakante mo't dita sirok. Unikit. Dita kaming rod sirok ti balay yung agyan. Di kay agbabain, Magno. Taimbilang kayon kas anak ko. Nalpasa ko na nangan, Magno. Iso ang pumanawak. At dadarayak akasar. Kaslawan asawam. Mangan kalatan no kayat mo, adi nakpay urayan mat. Nagalas matan ti ugalim, Hasmin. Ne, apay. Masapul ayang agiddan taamangan. Nagmadikit din at talaga ti ugalim. Panawan ka man langan. Una yan ti kastoy asa sa atin, mi. Diyos ko. Kaslasaan akong amakaanos pa'y. Asmin, sika man, eh? Sino kaya? Na, di nagpaigaya man mabigbig, kapoy tinalahos apartag mo, ha? Siyak ni Mario. Sigamat gayam dayta. Mario. Eh, di kulor mo tiarak ngayon inumam dito, eh. Ano kaya mo dinayunam? Tagsawot ka manan nga uminom manong Mario. Madamdaman eh, tuloy dati, aginam. May ka man kit dito, agsalat a basit dito salo na. Ha? Anya? Anya nga eh. May ka pa, Yasmin. Iso nga inasitgan ka, takayat ka nga isa na.
Orayat na nasawam. Sana bali at agsalat amot lang. Di talaga yan. Sige. Patgak ti awis mo, Manong Mario. Agsalata! Ibusag amin dito ginatang kumarak. Baka amulitan. Mabit lang! Umayan! Ada akon magna. Sumara ka. Si kangawan manak nagam na babae. Nabartak kamat? Ito man pa yan nagbartak ka. Kunak man no, Kristiyano ka. Amay sa ka religyoso. Saan matgayam? Anay ko. Apay nga kabel ka, Magno. Sikat tiga po na. Noong pa yakastuya kita. Gaputan na punmuan akong iti mating aramid mo. Apay anak ko. Nabartagak. Nakulapan ti panunot ko, mama. Iso anak kabil ko ni Hasmin. Apay anaaramid mo ti kasta. Marigrigatan ako, mama. Aramidat ti nasayaat. Kumarkaro mo ti mading aramid ti asawa ko. Di na pa'y amo ti makibagay. Anya. Kat, anya nga ingarod ita. Idarom na kano ni Hasmin iti panangkabil ko kankuha na, mama. Anya day tuyan ang mapaspasamakkan ka, anak ko. Tsaka mo ti aramidak, mama. Patib karam ti pamatim iti Diyos, anak ko. Di ka paabak iti parikot mo. Panagriknak. Kaslawanan ti Diyos kanyak, mama. Anya, saan, anak ko? Laglagi pong kumaakanayon ti inaadal mo asasa o ti Diyos. Mama. Tati inadal mo. Isut biyag mo. Kat alwadam kumaan na imbag, anak ko. Auntie, talaga nga idarom ko day jay nga wanan bain. No siyakla amaysa, adamot basol mo, Hasmin. Ha? Iso nga ornusan nyo adwa ti susik iti nagbaetan nyo. Anya nga ro ti aramidak. No lakit di taklunan ni Magno tinagbasulan na, pakawanam. Kat ikampay iti gundaway na nga agbalbaliw. Uwen, auntie. Kasta lang ti aramidak. Nasayaat, iti kasta, no si kamot ti adda pagkurangan na, pakawanan na kamot. Amin nakabasol ko ti panangkabil ko kan ka, Hasmin. Kat, anya ita. Panghasim. Di na ko manidardarom. Sige. Jakon agdarom. Basta ikarim adimon ulitan. Oo, Hasmin. Ket dawatak nga agbalbalaw ka kumamatan. Ikarigatak, Magno. Kabaalam. Basta lakit di si aayat ka nga agbalbaliw. Diyos ko, pakawanan nak. No nasulisog ka nagbartag. Kanang kabil iti asawak. Tulungan na ko mga gibtor. Iti anyaman apakadagdag sinak iti asawak. Diyak kaya't ama po ko ti amin nga inadal ko. May papan iti nasantuan asasaom. Gaputay so tibiyag ko, apo. Magno, amok nga karkararag ka para kanya. Hasmin, Pakawanan nak, Magno. Ado ti pagkurkurangakan ka. An-anusan naklata. napakawan kan. Idi pa'y laang. Gapo iti impakitam a kinaanos mo.
nakaamirisak matan. Agyaman no kasta, Hasmin. Kat may hatakon ang mapantamanin makipagnaad iti balay dagiti dadakkel mo. Agyamanak. Nasaysaya at matlaeng. No iti mismo abalay dagiti dadakkel ko ti pagyananta. Ada kamin papa, mama. Mayatan ni Hasmin aditoy kami nga agyan. Pud na dahita, papa. Maragsakan kami tanaurnos yumatlaang anti susik yo. Kat agyamanak iti Diyos. Tanaurnos mi papa. Ala, ti Diyos lata ti mapadayawan iti dayta, anak ko. Wan, iso nga inton Domingo, mapantayo makimisa, Hasmin. Wen mama, iso nga inton Domingo, umayak mat makimisa. Kat agyaman na kiti Diyos. Taimpaay na kanyak ni Magno, kas gayam ko. Kan, iso ti asawak. Iti kasta, masursurok mat ti inadadal na maipapan iti Diyos. Maragsakan ak unay iti dayta nga imbagam, Hasmin. Madaydayaw ti Apo. Tinasantuan na sursuro kada tayo ti Diyos, kat iso ti armas kan kalasag tayo iti anyaman, asang sangwan tayo aparikot iti bihag. Salwadan tayo nga rol ti inadal tayo tapno saan ang mapukaw, kat agtultuloy ti intay panagbiag babaon iti ayat ti Apo, Ana Marswa. Papagayam ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Mensi Carino. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Mark Monag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo